Bonjour chers élèves. Maintenant, passons à une nouvelle partie de la leçon qui est la transmission de l'information génétique d'une cellule à une autre. Donc, il a la cellule qui est à l'interphase, d'accord? يعني مازال ما بداتش la division cellulaire. غتشوفوا la cellule est constituée de la membrane cytoplasmique, le cytoplasme, le noyau qui est entouré par une enveloppe nucléaire, le nucléole et la chromatine. La chromatine, il a observé juste en utilisant le microscope électronique. C'est très difficile à l'observer. مزيان ولكن ملي كنشوفوا la cellule en mitose, c'est-à-dire ملي كتبدا la division cellulaire, vous allez remarquer que les deux cellules, elles ont pas le même aspect. هنا كنهضروا على la chromatine, هنا كيبانوا لينا les chromosomes, alors que ce n'est pas du tout la même chose. اشنو هما les chromosomes? C'est tout simplement la chromatine qui est super enroulée. فهمنا؟ donc هاد la chromatine كتلوى على راسها وكتعطينا هاد les chromosomes. وهاد les chromosomes, on peut les observer juste en utilisant le microscope optique. Prenons un chromosome, le chromosome comme vous voyez ici, il est constitué de deux chromatides sœurs qui sont liées au niveau du centromère. مزيان. Donc, lors de la division cellulaire, le noyau présente des structures qu'on appelle des chromosomes, les huma tout simplement la chromatine qui est soigneusement enroulée, ou bien qui est super enroulée, ou bien qui est condensée. مزيان. Lors de la division cellulaire, عارفين باللي كاينه واحد la transmission de l'information génétique. يعني باللي l'origine ديالنا حنايا كامل هو واحد la cellule œuf issue d'une fécondation. D'accord? يعني كيكون عندنا واحد le spermatozoïde qui va féconder واحد l'ovule et le résultat كيعطينا واحد la cellule œuf. هاد la cellule œuf فيها كاع les informations génétiques ديالنا. يعني la couleur des yeux, la couleur des cheveux, la forme ديالنا, la couleur de la peau, الشكل ديالنا كيفاش غيكون. كاع هاد les informations كاينين في هاد la cellule. donc هاد la cellule غتبقى تنقسم لينا تعترض لينا دي ديفيزيون وغتعطينا دو سيلول فيه. هاد لي سيلول فيهم لا ميم انفورماسيون اللي كاينه هنايا وغتشوفوا راه سي بريسك دو لا ميم تاي. et هاد لي سيلول à leur tour ils vont se diviser وفي الاخر كنحصلوا على واحد l'individu qui est constitué d'un ensemble de cellules, d'accord, qui contient la même information génétique. donc كيفاش كتوقع لنا هاد la transmission de l'information génétique؟ عندنا هنايا la mitose en bref, d'accord. la mitose هو يعني هنا فين كتبدا la division cellulaire. قبل ما تبدا la division cellulaire كنهضروا على l'interphase, d'accord. donc ها هي la cellule. l'objectif هو de la cellule تقسم لينا وتعطينا deux cellules filles identiques et qui ressemblent à la cellule mère. شوفوا هادي راه كتشبه لهاد الجوجات. مزيان. اول حاجه قبل ما نبداو في لا ميتوز هو لا سيلول خصها كاع دير لا duplication de tous ses constituants. donc la cellule doit dupliquer tous ses constituants. شوفوا هنايا concernant les chromosomes هذا راه كينقسم كيوليو فيه جوج. la même chose ici. donc on part de la réplication de l'ADN. فهمنا؟ وغتشوفوا la cellule من بعد son volume il augmente. donc le volume de la cellule augmente باش ملي غتنقسم لينا تعطينا deux cellules de la même taille. فهمنا؟ que la cellule mère. d'accord. donc شوفوا هنا وقعت لنا la duplication des chromosomes. une fois la cellule كتبدا لينا في la division في la mitose, chaque chromatide كيمشي ليا لواحد الجهه l'un des deux pôles de la cellule كما كتشوفوا هنايا. par la suite la cellule se divise en deux et on va obtenir deux cellules filles qui ressemblent à la cellule mère. donc اللي غنعرفوا هو كيفاش كطرا هاد la mitose en détail chez la cellule végétale et chez la cellule animale parce que عندنا deux types de cellules. commençons par la cellule végétale. donc
là vous avez un schéma qui représente le cycle cellulaire chez la cellule végétale. Le cycle cellulaire il est constitué de l'interphase قبل ما تبدا la cellule la mitose et la mitose qui est divisée en 4 phases: la prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. Au niveau de l'interphase, c'est là où la cellule va dupliquer tous les constituants. Donc c'est là où la cellule duplique tous ses constituants. Bon, une fois les constituants de la cellule sont dupliqués, كتبدا ليا la division cellulaire, la mitose. كتبدا لينا la prophase هنايا. شوفوا أول حاجة ce qui se passe au niveau de la prophase, c'est que les chromosomes se condensent. Je vois, on parle de la chromatine, mais là, on parle des chromosomes. En parallèle, on a la disparition de l'enveloppe nucléaire, d'accord, et l'apparition de ce qu'on appelle des faisceaux métotiques. Alors, les calottes polaires. Donc, on a les faisceaux métotiques, les calottes polaires, la disparition de l'enveloppe nucléaire et la condensation des chromosomes. Une fois la phase que tsali, كندخلوا la métaphase. Au niveau de la métaphase, les chromosomes vont atteindre leur condensation maximale ou كيتجمعوا ليا في l'équateur de la cellule pour former ce qu'on appelle une plaque équatoriale. مزيان. Par la suite, هاد les faisceaux métotiques غيتلاصقوا ليا في كل chromatide. هاد les fibres هادو اللي كتشوفوا هنا غيلصقوا ليا في كل chromatide. Et chaque fibre va attirer une chromatide vers l'un des deux pôles de la cellule كما كتشوفوا هنايا. Et c'est là on parle de l'anaphase. اشنو كيوقع في l'anaphase? Au niveau de l'anaphase, on a la séparation des chromatides, d'accord, par rupture de centromère, et les chromosomes maigre vers les deux pôles de la cellule. مزيان. Par la suite, كندخلوا في la télophase عاوتاني شنو كيوقع؟ كتوقع ليا la décondensation des chromosomes. Les chromosomes se décondensent. La formation de l'enveloppe nucléaire كما كتشوفوا هنايا à l'enveloppe nucléaire كيرجع. Et le cytoplasme se divise ou كتشكل ليا une nouvelle membrane cytoplasmique ou كيتعاود تشكل ليا واحد لا paroi بين هاد لي دو cellules وهكا les cellules كيتفرقوا ليا. فهمنا؟ Donc la mitose elle est constituée de 4 phases: la prophase, métaphase, anaphase, télophase. télophase باش ما تلفوش هو العكس ديال البروفاز. هنا عندنا la condensation des chromosomes, هنا la décondensation des chromosomes. هنا disparition de l'enveloppe nucléaire, formation de l'enveloppe nucléaire. D'accord? L'apparition des faisceaux métotiques, كتكون هنا la disparition des faisceaux métotiques. D'accord? مزيان. Maintenant, chez la cellule animale, بلا ما تدوخو بحال la cellule végétale بحال la cellule animale. فهمنا؟ كاينين deux petites différences. شوفوا هنايا عندنا l'interphase, la chromatine elle est décondensée. غير كنبداو في la mitose, شوفوا la prophase, la condensation des chromosomes, la disparition de l'enveloppe nucléaire, شوفوا l'enveloppe ما يبقاش يبان لينا, et la formation des faisceaux métotiques ou bien faisceaux achromatiques, c'est la même chose. La métaphase, كتكون la disposition des chromosomes au niveau de l'équateur de la cellule pour former la plaque équatoriale. Par la suite, au niveau de l'anaphase,
les faisceaux achromatiques ou bien métotiques vont attirer chaque chromatide vers l'un des deux pôles de la cellule. Et par la suite, au niveau de la télophase, la séparation des deux cellules, la formation de l'enveloppe nucléaire et la décondensation des chromosomes, ou les faisceaux achromatiques, la disparition. La cellule végétale. Il y a deux différences. C'est que chez la cellule animale, on parle des centrosomes ou bien des astères. Centriole, deux centrioles, ce qu'on appelle le centrosome, le centriole, les centrioles, les astères par la suite. La cellule végétale, on a les calottes polaires. هما معاش ملاصقين هاد لي فيسو ميتوتيك هنا ملاصقين مع لي زاستر مزيان. La deuxième différence, c'est lors de la division. شوفوا هنا la cellule كيفاش كتقسم par ce qu'on appelle étranglement équatorial. فهمنا بحال قسمتي واحد العجينه. La cellule végétale là, tout simplement, elle se divise par formation de la paroi. Donc la méthode chez la cellule animale, les étapes ديالو بحال la méthode chez la cellule végétale. Il y a deux différences. هما هادو اللي شفنا. عند la cellule végétale, on parle des centrosomes, d'accord, qui forment un aster par la suite. Alors que chez la cellule végétale, كان هادو les calottes polaires. La cellule animale se divise par étranglement équatorial et la cellule végétale se divise par formation d'une paroi entre les deux cellules. Maintenant, passons à la notion du cycle cellulaire. Le cycle cellulaire, tout simplement, c'est l'interface plus la mitose. Donc, la mitose, les quatre étapes, la prophase, métaphase, anaphase, télophase. Mais quand c'est la mitose, la cellule rentre en interphase. Cette l'interphase, il y a trois phases. La phase G1, phase S et la phase G2. نعرفوا شنو كيوقع في كل فاز. Au niveau de la phase G1, هنا فين كتوقع ليا la croissance de la cellule et l'accumulation des protéines et les lipides pour se préparer à la phase S. Au niveau de la phase S, شوفوا شنو كيوقع la quantité de l'ADN, elle se double. Donc l'ADN هنا فاش كيولي كتوقع ليا la réplication de l'ADN, la duplication de l'ADN. كيوليو فيه deux exemplaires. مزيان. عندنا تاني la phase G2 où la cellule se prépare à la mitose. Donc هنايا la cellule se prépare à la phase S. يعني كتوجد كاع الحوايج اللي خاص la cellule باش دير لا دوبليكاسيون دو l'ADN. انت باش تصاوب شي حاجه غير خاصك الماتيريال. داك الماتيريال كتوجدو لا cellule هنا باش في لا فاز اس ما تبقاش تقلب على داكشي اللي خاصها باش دير لا دوبليكاسيون دو l'ADN. مزيان. في لا فاز جي 2 نفس الحاجه. لا سيلول كتوجد راسها لشنو؟ لا ميتوز. دونك كاع داكشي اللي غير خاصها في لا ميتوز كتوجدو هنايا في لا فاز جي 2. وشوفوا في لا ميتوز اشنو كيوقع؟ لا كونتيتي دو l'ADN كترجع، حيت كاع لي كونستيتيون دو لا سيلول كينقسموا على جوج. l'ADN كيتقسم على جوج، يعني كيرجع لا كونتيتي دو l'ADN انيسيال. الا عندنا مثلا لا ميتوكوندري، لي ميتوكوندري ينقسموا على جوج، كاع لي كونستيتيون دو لا سيلول غينقسموا لينا على جوج. فهمنا؟ دونك deux événements fondamentaux caractérisent le cycle cellulaire. La duplication des chromosomes en interphase, et un partage égal des chromosomes en anaphase de la mitose. Yani, à la fin de la mitose, les deux cellules filles contiennent les mêmes chromosomes en nombre égal.
Donc, اشنا هو l'objectif ديال هاد la méthode? La méthode tout simplement permet de rétablir la quantité initiale de l'ADN. يعني كترجع la quantité de l'ADN, la quantité ديالها initiale فاش كانت. Maintenant la notion de karyotype. باش نعرفوا هاد les chromosomes et le nombre ديالهم عند chaque espèce, y compris l'homme, استعملوا واحد la substance اللي هي la colchicine. هاد la colchicine elle bloque la division cellulaire en métaphase. خصكم تعرفوا بلي في la métaphase هنا فين كيكون la condensation des chromosomes كتوصل le maximum ديالها. يعني نقدروا نشوفوا les chromosomes غير بالميكروسكوب اوبتيك. يعني كناخذوا les cellules ونajoute la colchicine. Par la suite كنديروا واحد le prélèvement ديال l'échantillon ديالنا كنشوفوا في الميكروسكوب كنشدوا واحد لا فوتوغرافي بحال كنصوروا هادو لوبسيرفاسيون ديالنا. ها شنو كنشوفوا؟ دونك كيبانوا لينا هنايا لي كروموزوم. اشنو داروا من بعد؟ قطعوا لينا هاد لي كروموزوم وبقاو كيستفوهم. داكوغ؟ ولكن ماشي نابورت كومون. Les chromosomes là, ils sont classés selon leur longueur et la position de leur centromère. يعني les chromosomes de même taille حطهم بلاصتهم هما بجوج. هادو تا هما عندهم لا ميم طاي كحطهم حدا بعضياتهم. لا ميم شوز بالنسبه لهادو. وكيشوفوا حتى لي سونترومير. كاين لي سونترومير عنده الفوق شويه، كاين لي او ميليو، كاين لي لتحت شويه. فهمنا؟ وفي الاخر قدروا يديروا سكون ابل لو كاريوتيب. هنا غتلاحظوا بلي y a une différence entre l'individu de sexe masculin et l'individu du sexe féminin. غتشوفوا هنا عندنا les chromosomes qui sont organisés en paires. d'accord. كل واحد حدا هذاك اللي كيشبهو كما كتشوفوا هنايا. au total عندنا 46 chromosomes. donc كنقولوا 2n est égal à 46. فهمنا اشنا هي 2n؟ يعني كاين ils sont organisés en paires. يعني عندنا 2 exemplaires من كل chromosome. هذه هي 2n. يعني 2 exemplaires من chaque chromosome est égal à 46. ملي غنحسبوا هادو كاملين غنلقاو 46 soit عند l'homme soit عند la femme. فهمنا؟ ولكن il y a une différence entre le karyotype de l'homme à celui de la femme. هاد la différence كاينه هنايا في les chromosomes qu'on appelle les chromosomes sexuels. هاد l'homme عنده 2 chromosomes, le chromosome X et le chromosome Y. Alors que la femme, elle possède 2 chromosomes X. Donc la différence هنايا كاينه في les chromosomes sexuels. هاد les chromosomes اللي باقيين كنسميهم des autosomes. D'accord? Donc les 22 autres paires de chromosomes semblables chez l'homme et chez la femme sont appelés autosomes. Donc le karyotype contient 2 sortes de chromosomes, les chromosomes sexuels et les autosomes. Donc, اشنا هي la formule chromosomique chez l'homme. La formule chromosomique chez l'homme هي هذه. عند l'homme 2n est égal à 22AA plus les 2 chromosomes XY. يعني عندنا 22 paires de chromosomes ديال les autosomes plus le chromosome X, Y. يعني عندنا 22 fois 2, 44. Plus X, 45, Y, 46. هي 46 ديالنا. فهمنا؟ Chez la femme, عندنا 2n est égal à 22 paires d'autosomes plus X, X. Et au total, كتعطينا 46. Donc il y a une différence entre la formule chromosomique de l'homme à celle de la femme.